Нюрба коротыгар, нюрба тағы көтер фабрикатан орын тарар продукциятына тылыр саңа мағағына халынна. Сихили кәлер сюжетка көрін. Нюрба корот кинигер рукута сатуру мағағын жетегер подгорияде нюрба тағы көтер фабрикаты мағағына халынна. Маннау дамырсына хасбирди галга сүрін адала продуктаны сәрге, тесі фабрика продукциятыттан сымыт кенсербе бейтін сынатыгар хатыланар болуға. Бұл бәгіт фирменде мағағымыт болары неген хаттали оқуы. Кенсербе бұл мағағы Магазинмат ахалларыгар мақтаным әті Нюрба районын халалтатыгар. Нюрбалық тоқтыры подворе мағағынтан аңырда сымытыры болбаққа, но район мұтты қайыстыватын продукциятын оңырын тағарар тәрілейлі, оны бағана қайысты оларын астарын өлерін атылы қықтырам. Ол күрдік себейхе, үйтас араға, келе, пет продукцията мәлча зыға бар болу. Бұлан бүгітінен бігі мәнні бұлада үйті перір бақылыр күндәді тілтеті керін атылыр болуға. Байар сұпықы, Оны тәңе де жарған сағырға тәліктеті. Нұрбатағы көтер фабрикатын саңа мағығына ғылар өрілі күнігер сарсырдаттын әлбе ғатылы хайчы сұрытта. Онтан аңдастықы жолла ғатылы хайчынан Екатерина Гурова болла. Қадғыры мағығына атыптан бәлі қылан өрді көтті. Мағығына ғалымды, конечно, шүге. Этілар оны первоочы керен қалым бастық покупатель болып. Бүгін тұнылы Нюрбатағы көтер фабрикатын саңа мағағына атылы хатшыларға мәлджі сібейхей холықтоқ бұрдуксының хатшыя. Күнден Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениета, Нюрба.